Ɛn share message dan. Kä rom ni diaal kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n. Ɛn jɛ nɔ. But ɛn tɛkɛ mɛ cä dit mɛ cä la kɛ nhiam ɛ ci mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ma mi yɛn ɛ tɛ kuaŋ ɛ puɔl ɣöö ni kɛ gua̱a̱m bär. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱ni kɛ direction nan ɛ bo̱o̱ thi̱n. La kuɛ base kä dit nan cä kɛt. Ɛn dɔ̱ŋ cä la gua̱a̱m ɔ. Kɛ nhiam cä ner kɛ diaal. Kä bä lɛ ni lar nɛ. Nuäär ɛ kɛl. Cäŋ ɛ danɛ yi ko̱r Nathɛr cɛ tuɔɔk. Tɛkɛ riet mi ci Kuoth ala lɔcdan. Nuäär power. Nuäär power. Nuäär power. Ala Nuäär a jɛn tekɛ power kä South Sudan. But mëë ci power Nuäär kulɛ woc. Ɛ ɣöö ci Nuäär cɛ ben ŋuan. But now we are saying Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö canɛ lar walɛ Nuäär ɛ kɛl, ci Nuäär power cɛ luny jɔw. Ɛn cia liŋ tämɛ South Sudan without Nuäär tämɛ ci Uganda cɛ ben thi̱n. A tɛt malɛ, good morning. Ɛn cia liŋ tämɛ. Ciɛ jɛn kunɛ la lär yɛn wun ɔ wec guäär. Wec ji̱ raan. Ci thokdu ciɛ bi thop ciɛ cäl. Kɛ South Sudan without Nuer is nothing. Ciɛ jɛn kunɛ la la̱r gaar kɔn tekɛ Jubɛ. A wee ji̱n. A jɛn ji̱n dam nan te buɔ̱m kä South Sudan. Ɛŋu kur rɔɔdu lɛ jakä mi thil luɔtdɔ. Kuay lɛ use ram mi thil luɔt. Ɛŋu kuay kur rɔɔdu lɛ jakä kuay lɛ use ram mi thil luɔt. Temɛ tɛɛdi. Uganda ɣɔn kulɛ ni ti cikɛ nyin dɛl thar jiök. Ko ciɛ ŋa̱c wä South Sudan. Ca wunikɛ ti la wunikɛ ti thuɔ̱k ca kɛ juɔc dɔɔr kɛ mi̱eth. Ko ca la̱th ni mi̱eth nhiam. Na ci Uganda cɛ ku ben a lɔr. Ci Uganda ɛ ben cɛ ŋa̱c wä wec ɛ thi̱n a ko ŋäc ja̱ŋ wä ja̱ŋ ɛ gua̱n mi̱eth lɔr ɛ ba. Ɛ yɛn in ja̱a̱ŋ mɛ tekɛ mɔ ka̱n kɛ study. Ca kɛ study ji̱ region. Ja̱ŋ ca ŋa̱cni kä ta̱a̱ ëëdan ëë tëë kɔn kä Sudan. Mɛ kulɛ tëë kɛ gua̱a̱r diaalɛ. Ɛ ɣöö mëëdan mëë te kɔn ko̱o̱r. Kɛ ti cuarɛ cɔl i̱ general i̱ walɛ. Naŋ ɛ jɛn kä gat ɛ cɔl i̱ Malual Ayɔm. Malual Ayɔm ɛ nyiny kɛ White Army Bor ni. Mɛ ci disappear mɛn walɛ. Jathin jakä Bilpam. A go̱o̱r mi di̱i̱t. Bi ri kulɛ thiec mɛ ti na go̱o̱r mɛ ti na ko̱o̱r. Mɛ ci gua̱r kɛ general ja̱a̱n diaalɛ ɛ leŋu. Ɛ wee mëë dan cikɛ ti ko̱o̱r. Ko̱o̱r tɛɛr Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱o̱r South Sudan. Min kui̱ lɛ nɛn general diaal na wur mi cɔal i̱ mëë pay wä cieŋ i̱ Paul Nam. Kɛ gua̱r dit. Bi rɔ kulɛ thiec kä gɔ̱r kɛ wi̱ni. Kä ti na ko̱r. Ma jɛn wee cikɛ te ko̱r mëëdan mëë tɛɛr kɔn Junub. Wee ji̱th mi kui̱ lɛ nyuɔ̱th wee Junub no̱o̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri raan. Mëëdan ya kɔn jiök wut cual Turathi kɛ yɛn Junubin. I mean cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiök. Kɛ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. South Sudan, yes, gɔaa wä ba thop ala wei. But the only problem ba wä dee ja̱ŋ kɛ dar. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ba kuäni, ba kuäni kuän kɛ ɣöö wi̱cdiɛn thilɛ development. Mi la buar kärɔa ɛ ɣöö yes, Junubin tëëkɛ rac ɛ ɣöö dee ka̱m wec. But mi la problem kärɔa wec mɛ ba wä destroy ja̱a̱ŋ kɛ mi̱eth. Nɔmɔ prophecy. Kɛ riet ti ciek kɛ riet go̱o̱ni. Cɛ ben exactly. Kuɛ ji̱n mi riɛ. car ni pan. Warɛgak Lul Ruɔc Kɔŋ. Meri warɛgak ëë ca gɔ̱r Lul Ruɔc Kɔŋ meri ɛ guic. Mëë ca South Sudan mëë ca attack. Kɛ Lul Ruɔc Kɔŋ warɛgak nikɛ la wakä approve ja̱a̱ŋ kɛ nhiam. Bakɛ kulɛ post kä social media kɛ cɛ lar kɔn mëëdan ruac mɛ ciɛ lar Galuk i̱ yɔɔ. Ruac ëë ca lar Lul Ruɔc Kɔŋ. Ɛ ɣöö mi cɛ wee gɔ̱r ɛ warɛgak la kuanɛ wä approve ɛ ja̱a̱ŋ. Okay. Meri warɛgak dee mi naan ëë cɛ gɔ̱r kɛ kui̱ kä ɣöö ca South Sudan ca attack ɛ ji̱ Uganda meri ɛ gui̱i̱ bɛ. Ala wä ruac ce̱tkɛ ta̱a̱ ce̱tkɛ ram mi gɔ̱r warɛgak. Ce̱t mi gɔ̱r jɛ lumdɛ. Whether kua ciek, I mean kua nyal kua ciek gɔ̱r lum go̱o̱ru gɔ̱r jɛ warɛgak kiɛ kua wut gɔ̱r go̱o̱ru gɔ̱r jɛ warɛgak. Tämɛ sister i̱ da̱a̱r rɛw i̱ cikɛ dee tekɛ mi cual i̱ clash i̱ ca rɔ̱diɛn kulɛ. Ɛ language ja̱a̱ni nɔmɔ. Ti sɛn i̱ da̱a̱r rɛw cikɛ wä röm kä border i̱ ca rɔ̱diɛn kulɛ dee cim. But ɛn i̱ ɣöö ci gar kɛɛl cɛ thokdɛ kulɛ kɔl. What the heck? Do you know how many people i̱ li̱w? Do you know how many people ti ci li̱w ɛn ko̱r ɛmɔ kä kecɛ kecɔ? Ɛn tëë ya jiël a South Sudanese, so-called South Sudanese army ca kɛ rum ŋindiɛ raan. But ci ja̱a̱ŋ wee ɛ ji̱n Lul Ruɔc Kɔŋ warɛgak gɔ̱r ɛnɛ. Pan tëë nyier da̱a̱r rɛw ɛ dhɔl da̱a̱r rɛw ti ci wee wä röm kä border. Min kɛn i̱ ciɛm kɛ thokdiɛn i̱ cuɔ gar kɛl thokdɛ kac. Kuɛ la wee kac nanɛ ca kac di thokdɛ. Ciɛ ka̱c mi di̱i̱t ca thokdɛ ca naŋ duel wäl ca thokdɛ wä kɔc ɛŋa la rim. Ma ya nɛy ti ŋuan ya näk kä buɔtdɔ. Nyuɔ̱th jɛ wee ɛ duŋ ŋa. Mëëdan ɛ ci kur kä ŋukɛr. Mëëdan mëë canɛ te wee mi cuali South Sudan. Mëë canɛ dee wä luɔc kɔn ko̱r the first ko̱r. A ko̱r ɛ danɛ ci tuɔɔk ko̱r mɛ dhɔr cuali Heglig. Jɛn gua̱a̱k ɛ cu wä Nuäärä buɔ̱m wä nyuɔ̱th thi̱n. Kɛ ŋa̱ni tëë tɛ̈r kɛ yɛn i̱ kä Nuääri kä Heglig the first time ɛ wä na ci South Sudan cɛ kuɔ sovereign country. Ɛ derɛ ku nyieny kɛ wec mi dɔ̱diɛn. Mëë wä gaat bul wä kac thi̱n. Ram mëë naŋ ko̱r ni mi wur cual Gatluak. Cä mi kuɛl an Gatluak ga̱a̱c ca bi nööni kiɛ kɛn ja̱a̱ŋ bä. Gatduel Nyakuacni. Mëë wa nyuɔ̱th jɛ lap kä Heglig ni cuɛ tëëdi. Ka̱n warɛgakdɛ go̱o̱r ce̱tkɛ warɛgak ɛ pan ɛ Lul Ruac Kɔŋ. Lul Ruac Kɔŋ. Mi ca gaat Nuääri mi ca kɛ wä näk kä Pangak. Hä? Ɛ government of South Sudan. Hä? Cɛ nɛmɛ lɛl ɛnɛ. Ɛn ciek ja̱a̱ni. Ɛn bä warɛgak go̱o̱r. Hä? Ba riak bol i̱ ba kɛ wä jo̱o̱c. Ɛ Lul Ruac Kɔŋ ɛnɛ. Kɛ wä wac näni cie mani kä Nasir. Ba cie mani wä näk kɛ chemical weapon. A walɛ mi ca wee ca ku invade another foreign country. Ci Lul Ruac Kɔŋ a gɔ̱r pan tɛ dholi nyi da̱a̱r rɛw ti ci wee wäkɛ kä border. Cikɛ ɣöö rim kɛ dhɔl Uganda da̱a̱r rɛw, dhɔl Uganda kɛn kua dhɔl kua nyir da̱a̱r rɛw ti nyir ja̱a̱ni kä South Sudan. Ti wa ba thokdiɛn bi ci mi ca nya jäŋ kɛl ya thokdiɛn ya kɛy. Ɛŋa la rimɔ? Bi rac jɛn wec nɔmɔ. Nɛmɛ cɛ ikul ŋuth ɣöö pan kɛ for the first time cɛ wä kä Clubhouse gua̱la ko̱tɛ ja̱a̱ŋ diaal ya jäkä raar. Tin kua yio̱w South Sudan lɛ cam raar. Ca rɔ moc kä Clubhouse ni cuali a paraŋ ni ti thi̱n. Pan thilɛ ko̱r riabol la wä cual kɛ kɔn riabol kɔn nɛy kɔn kulɛ wee. South Sudan ca invade Uganda. Hä? Itemɛ pan ci na rom mi mäth kä border. Kuɛ la wen nɛ riabol i̱ ca duɔl wä naŋ la mi duŋ di̱i̱t. But kä thilɛ mi ci tuɔɔk kä border. Can you imagine? Huh? Can you imagine? South Sudan ca invade. Ɛ wec mi dɔ̱diɛn ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ɣän ci ruac kɛ nɛy rɛw walɛ ɣän kɛ luk la lo̱o̱ bä mi ka̱n confirm bä bɛ la̱t. I don't do that. Tämɛ te ruac thokdan ɛ dee mi 12,000. Ti la nyin Uganda kakä border tämɛ mɛ te ruac thokdan 12,000. Not one. 12,000 soldier kakä border tämɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn kakä Jubɛ ca kä no̱ŋ direct to Jubɛ. Whether nhɔk wur mi cuali Oh, okay, okay, okay. Ai, Cuɔl Macar. Thank you. Thank you, Cuɔl Macar. Ram ɛ tɛɛr ko̱r kä Ilic. Ɛ General James Kuanyɛ. Ɛn jɛn. Yeah, thank you. You see? Ɔ ca ben ni bä kɛ di̱t kuël gui̱i̱ bɛ. Kiriɛn ɛn. Ram mëë danɛ ku kulɛ tɛr kä Ilic for the first time. Aŋa ciɛ ben ni ja̱a̱ŋ. But ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ dee mi 12,000 soldier ɛn tämɛ ti la nyin Uganda. Kakä South Sudan tämɛ. Tämɛ la kɔt kɛ ni yiëëdiɛn kä Uganda bi nyuur kä Jubɛ ŋa thiec kɛ mɔ. Kä airport kui̱ control kɛn. Why? Ko ca wuni wei. Tin kulɛ car kɛ wi̱c wei mi cual Nuäär. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ pek kä kuak. Ca nɛn wä million dollar ba ka̱p ba kä la̱th kä Thɔndoon la kuɔny na thi̱n. A wä wei. Ciɛ bi thu. Thɛm ni wä mëë danɛ ti kɔn kɛɛl kɛ jala kɔn Junubin diaal kɔn can. Tämɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ lɛ cop ni kä wä bikɛ a billionaire. Deri a ŋäth bä walɛ deri a billionaire walɛ. Ɛ land ɛ jɛn ku ŋɔak produce. Deri a tim walɛ. I mean deri nuɔ̱ɔ̱c. But ŋut ɛ land kuɛ ŋɔak kuɛ produce. Ci bi thu. Ŋa̱c jɛn nyuɔ̱ndan ni cuali gua̱ndi̱tdan ni Riek Machar jɛ na jiö mëëdan ni. Ai wee yɔl a naŋ kɛ ya bi thu. Ɛ thuɔ. Ja̱a̱ŋ in tämɛ ba go̱ri ba nuɔ̱ri ba kɛ nä ba Junubin diaal ba juɔc dɔɔr wi̱i̱ dɔ̱ŋ. Ca bi thu kɛn. Ɛ? But ɛn nɛmɛ kuɛl nyuɔ̱th ɣöö ŋa la wut wee South Sudan gua̱n ɛ ŋa. Ɛŋa? Ma nyuɔ̱th jɛ wee South Sudan gua̱n ɛ Nuäär gaari. Guiy ɛn ja̱ŋ tämɛ jɛ nɔn tämɛ bä ko̱r wä tuɔɔk kä Laŋken cɛ dhon tɔr yɔal Bol Makuëëc cɛ ja̱ werɛ. Bi Laŋken bi ɛ wä naŋ, bi Laŋken bi ɛ wä mup. Ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok ɛ jɛn ɛ bi lɛl. Kuäär Nuäär nhɔk ni position ni. Yes, kɛn gari kɔn tekä Jubɛ nak ni position ni puc. Thilɛ kɛ ca̱r puc. Absolutely. Ma dee kɛ ja̱ŋ thi̱n nɔmɔ. Ma dee kɛ ja̱ŋ thi̱n, absolutely truth. But the reality is this. Wec cuali South Sudan ɔ. South Sudan without Nuäär ciɛ wec. Jɛn ɛn tämɛ ba ku naŋ Uganda. Ɛ nɛmɛ jɛn ɛ kualɛ la̱r yɛ yɛn Nuääri. Wut cuali Ŋundɛŋ ɛ. Cɛ na cɛ kɔn ba̱ny riet ti buɔ̱m buɔ̱m gɛrɛ. Ɛ wee kɔn Nuääri tha̱a̱ŋ gua̱thni nyin kɔn diaal cuth kɛnɛ cuth kɛ kɛ jɔk jiäkdan. Ba kɔn la̱r duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bɛ cuth kɛ jɔk jiäkdan. Ɛ wee cɛ la̱r gat nɛr bɛny ni mi ŋäc ram kɛl. Te mɛ nɛy ti kɔn ciär kɛ wäär kɛnɛ cieŋ däär. Kɛ riɛk dhɔran kɛn jɛ kɛ mät kɛ kɛn jɛ kɛ bɛy di̱i̱t ti dhɔran. Mëë ci ja̱ŋ rɔ yil kɛ 2013. A wee bɛ Nuääri bɛ nä bɛ juɔc dɔɔr. Duŋ mi cia ruacda liŋ ni kɔn a gɛ luŋni. A wee yɛn ciɛ ja̱ŋ ɛmɛ tin bɛ päl kä kɔn ɛ het ŋuäni ɛn ti ri̱n tämɛ. Ciɛ ɣän ɛ jɛn kɛl ɛ bek kä raar kä wee yɛn South Sudan a la̱w kɛ kä three region. Bi nɛy te rɔw gaŋ kɛ gaŋdiɛn ja̱ŋ ɛmɛ South Sudan bɛ nöŋ riɛk ŋua̱ŋ ba kuany ni ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn run. Ala wee ɛn tämɛ bi wut Nuääri bi ɛ lɛn ni South Sudan ca dee bi lɛl ni Uganda, ca dee bi lɛl ni Uganda bi na nyiŋ kɛ Uganda. Ciɛ muɔɔr kakä refugee. Kɛn diaal a juɔc dɔɔr cieŋ. Kɛn gaat ëë pay juɔc dɔɔr na̱kɛ kɛ in 100 kä Nathir. Ikɛ wä lo̱k ni wä Nuäär dee nyuth dhɔriɛn. Gaat Nathir thilɛ ja̱ŋ ya wä yuan mac ni dhɔriɛn. No. Lar kɛ ni ɣöö kɔn bi nɛ cieŋ kɛ mal dhɔra. Ja̱ŋ ti gar luɔc kɛ kä Jubɛ gar. Mi ci ɣɔw te mal. Ja̱ŋ ti ti ŋa̱r kɛ gaat ti. Gar i̱ kä loc kä Jubɛ gar. Ci ja̱ŋ lar nöök. Thilɛ mi cienɔ cɛ na nöök ko̱r. Okay. Ci ja̱ŋ ku ɣööŋ ni kɛɛliw i̱ Nathɛr kɛɛliw bi na ruac ni kɛ thok ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kuɛ bɔr ti lɛ nɛn ti kualɛ lät kä gar kɔn ɛn ciɛ liŋ pan. Wuni mi la lo̱o̱k ɣöö bä ruac kɛ ti̱ri̱. A ɣöö ŋa̱c jɛ tha̱a̱ŋ kiɛ lät kä kɔn kɔn nɛy te raar. Pan tɛɛr ram mi ci ŋäc jiö. Nɛɛrɛ kɛ ɣöö la lo̱o̱k ɣöö ci mi cä la lo̱o̱k ɣöö ɣän bä duɔ̱ɔ̱r lar. Mi ka̱n confirm kä nɛɛrɛ kɛnɛ nɛy diɔ̱k. Pan ca ŋäc jiö wut cɔl i̱ Gatwec Jiö kä Nathɛr. I̱ wan te mɛ lɛ buɔ̱k ni lɛ kɛ lɛ cɔl ga̱r yɛn ɛ. Wuni kɛ cieŋ ɛ kɛ nhiam cɛ na cɔl yɛn bia rɛy bia rɛy a te mɛ thil mi cieŋ ŋa̱t bia rɛy kä Nathɛr te mɛ a thil, okay. Wan te mɛ ci mi cier kɛ mɛ kual jiöni ni tëë kɔn cɛ tuɔɔk. Dholi nyiet kɛn la wä ba ka̱m ni piny. I̱ cɛ lo̱ ba ni ba yuɔr yiër ba wä ji̱n ni ba wä ji̱n ni yɛ lɔk ni kä mɛ cɔal i̱ mi ca yuɔr yiër in guɔ̱n bɛ lɔ päl kä Mandɛɛŋ kiɛ bɛ lɔ päl ni ro̱l ciɛ läŋ di̱i̱t. Ala ja̱a̱ŋ te mi ŋa̱r kɛ män rɛy wec kä Nathɛr. Ɛŋa lät yɛn ɛmɔ wut Nuɔ̱ɔ̱rä ja̱ŋ ëë ca juɔc raar cuɔ wä no̱o̱ŋ ɛ kɔ̱ŋ cuɔ raar lɛɛr. Gatwec Juaani ŋa̱ni wuɔ ber. Ca kɛ wä no̱o̱ŋ te mi ci riɛɛt cɛ bi ji̱n gaat cieŋ. Cikɛ ti bɛy bɛy kɛ ti lät kɔn kɛ rɔ̱ɔ̱dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ ti jiee. Mi la lo̱k nɛy kɔn nɛy ti kɔn kun nɛy kɛ lɛ liŋ 24 hour. Ci jɛ lɔc mi di̱t. But bi ŋu lɛl. I̱ ci ku wee naŋ i̱ action ciek kɔn mëëdan ɛ ci nɛ action naŋ mëë pay ko̱r Nathɛr tuɔɔk ɛ mëë nɛn i̱ jɛ ko̱r rut bɛ di̱t ëëdan. Tëëkɛ nɛy ti lɛt kɛ strategy ni kɛ piny. Lɛt kɛ jɛ kɛ piny ni ɛ jɛn ɛ kun a lɛ succeed kɛ jɛ. Mëë wee kac thi̱n i̱ Nuɔ̱ɔ̱r yaŋ i̱ ciökdä. Mëë wee kac thi̱n i̱ ciökdä ŋuɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ɣän gat cieŋä ɣän ta̱a̱ yio̱o̱ri kuɔr ta̱a̱ yio̱o̱ri ki̱th. Te nɛy cakɔ rɔ dul kɔ na̱a̱ŋ dhieec. Te mɛ te nɛy yio̱o̱ri 10,000. Te mɛ te nɛy yio̱o̱ri a wäl. Ci ji̱n kuɔr wa ram inɛ mɛ ci dee wä liŋ ni ruac ram te nɛ ɣän yey moc kɛ yio̱o̱ri a wäl. Okay. Ci ŋu tuɔɔk ni. Cuɔ strategy mëë ci nɛy la̱th piny kɛɛliw. Cuɔ destroy wiɛ da̱a̱ŋ la baŋ. Kɛ ci ji̱ ŋäc ɣän cikɛ wä kac thi̱n. A jɛn cirkɛ mɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Mëë ca ŋa̱c wee ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ South Sudan cɛ ku nööŋ. Cɛ kua wee na ci ja̱ŋ ku ɣa̱c wee. Ɔn duɔ̱ɔ̱r gaat Nuɔ̱ɔ̱r gula. Okay. Bi nɛ ku cam ɛn tämɛ. Ɛ wei. Bi nɛ ku cam ɛn tämɛ. Bia cam yɛn ɛŋa? Wec tɛkɛ ri. Yes, bi mi̱th. Ba ni kuet ni ka la kɔn yɛ pur biɛ lɛ bi ŋu lɛ tëëdi. Ɛ ber yiër. Ci cua wee walɛ mi ci bɛl yɛ ciek ɛlɔŋ yɛ rɔɔd bi nyɔ por mɛn cieŋ kɛl. No. Ɛ wrong. Ɛ jɛn ceri wei. Wei dee tëëdi ŋuan. Cien te mɛ ja̱a̱ŋ cikɛ cop ni wee cikɛ cop ni billionaire. But ciɛ jɛn thɔw dee wei. Kɛ wei tɛɛri ciɛ riɛk mɛ ci ben te mɛ. Mɛ ca wut Nuɔ̱ɔ̱rä ca jiɔ ɛ ji̱n wut Nuɔ̱ɔ̱rä nɔ ciɛ ji̱ raan wei. Cäŋ no̱o̱ŋ ɛ ji̱n ɛ wei mɛ. Kɔn ja̱a̱ŋ bakɔ cam ɛ jɛn bi tɛɛri diaal ɛ te mɛ Uganda bikɛ jiɛn kä Uganda. Nyuurɛ kä Jubɛ thil ram thieckɛ kä ji̱n ŋa thilɛ passport mi go̱rkɛ mi ji̱ raan Uganda dee raa wee nɔ. Kun a rɛ lɛ näk ŋu. A ba nɛ di cɔk kɛ 2.5 million people a ba kä nä. Lat kɛ jɛ mëëdan wee ba wee ba bi cam Uganda. Nakɛ nɛy ti baaŋ kɛ ɣöö wec bɛ ben a duŋ Uganda. Ey kɛ ɣöö kɔn ji̱ Bär kɛ dhɛl. Ɣä kɔn Malual a gee nyɔ̱ŋ kɔn a ŋuni mi luäŋ nɛy kɛ ruadɛ mi̱eth. Mi̱eth. Wec ɛ wec. Ŋa̱c jɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ teni Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yiël yiël. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri yiël yiël ɣɛliw. I̱ tɛkɛ duŋ Uganda mi ba wä tɛɛr kɛn. Jɛn i̱ kuɛn lur ruac kɔŋ lɛ nɛn. Ɣän lur ruac kɔŋ. Ca ŋä jiö ja̱a̱ŋ. Ɛn tämɛ gɔ̱r warɛgɛ. I̱ bi wä cɛ po̱c gɛr. Ka wä Nuäär, I don't know. Kɔn Nuäär tɛ kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Puɔ̱c. Ɣöö ji̱n mi lat di mi ci rɔɔdɛ lot. La wä Nuäärä la puɔ̱cɛ. Mɛ ci puɔ̱c woc kä Nuäärɛ, ɛ jɛn ci kɔn Nuäärɛ walɛ. Ɛ jɛn lɛn, jɛn nɛn yɛn lur ruac kɔŋ. Go̱rɛ warɛgak mi puɔ̱c pan. Ɣä? Pan, ɣä? Tɛkɛ nyit da̱a̱r rɛw, nyit ja̱a̱ni da̱a̱r rɛw ci wä border, cikɛ wä rom kɛ dhɔl Uganda da̱a̱r rɛw, ci dhɔl Uganda kulɛ wee kuakä thok kiɛn lɛ ciem. And then ci nyit kulɛ wee kɔl kɛ rɔ̱diɛn, ca nyam kɛl ya thok dee ca kac, ku la wä nɛmɛ, kɛ duŋ sister da̱a̱r rɛw, ciɛ mi dee ko̱r nööŋ, ciɛ ŋu mi dee nööŋ. Ŋa lar jɛ? Ŋäcɛ nɛy tëë ci li̱w. Kɛ ɣöö cakɛ wä nyuɔ̱ɔ̱k kɛn ji̱ Uganda. Kɛ ɣöö ji̱ Uganda cɔl kɛ rɔ̱diɛn kɛ wuni. Cikɛ ti ciɛ ja̱a̱ŋ. Ca wä nyuɔ̱ɔ̱k bɛ dhöp ɛ ko̱r. Ɛ wee ko̱r, ɛ ko̱r mi ni̱n di. Pɛl ruac ka̱a̱cni lur ruac kɔŋ dee pɛn. Lur ruac kɔŋ pɔlä na ca wä la wan ŋɔ. Kɛ ɣöö tiɛt ɛ ja̱a̱ŋ ɛ. Gua̱a̱m ŋäckɛ ɣöö nɛnɛ ba picture ba wä nɛn thi̱n every single day. Ba Nuäär ba wä la̱th thi̱n kɛ. Kɛ ɣöö bi Nuäär rɔɔdɛ kulɛ wä pal dɔɔr in thɔ̱ŋä. Lur ruac kɔŋ i̱ ɣäth ni thɔ̱ŋ mɛ duŋ ami. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö bɛ mi nan kula duŋ ja̱a̱ni bɛ bi ɣöö na. Ba wee ŋa gɔ̱r yɛ wur mi ca lur ruac kɔŋ mi mɔ gat Nuäärä. Pɔlä Nuäärä kɛ nɔmɔ. Kä riɛn ɛn. Duŋ Uganda ciɛ mi tɔt. Ciɛ yɛn garɛ kɔn tekɛ Jubɛ, ŋa̱c jɛ wä riwdun ŋuɔ̱n la yɛn nyin kɔn ti̱ti̱ la yɛn ka nɛn. Bia na lɛni pɔl ni tämɛ tɛk kɛ wec mi cɔal South Sudan mi gaŋ yɛn kä Uganda. Ram mi buk gaat kɛ chemical kä Nasir ɛ Uganda. Ram mi buk gaat kɛ chemical kä Pangak ɛ Uganda. Ram mi nan in mëë buk gaat kä Panyijiar ɛ Uganda. Kɛ tuŋ ko̱r 2013. Ram ɛ nyieeny kɛ dhɔl lɔɔkä, kɛ dhɔl Gawär, kɛ General Peter Gadet, ko̱r cuɔl giɛni, ma ci wen kä la̱a̱ŋni. Thok colɛ wa̱a̱dɛ mɛ. Nɛy tëë nyieeny kɛ kɛ dup buɔɔr, mëë ci dee cop kɛ kä Bo̱o̱r, kɛ ji̱ Uganda. A walɛ ji̱n wä Nuäärä mi yi̱l yi̱l ɛmɛ. Ci tɛk kɛ kumɛ mi ku lɛl kä Jubɛ, ba ji̱ jiök wër kä border bi wä nyieny kɛ ji̱ Uganda. Kä ji̱ Uganda kɛn kua ciɛ muɔɔri kua kɛ näk kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö kua wec kua lɛ gaŋ ja̱a̱ŋ. Ciɛ mëë ciɛ lar ɛmɛ Museveni kɛnɛ gatdɛ, ɛ ɣöö South Sudan without Dinka, ciɛ ca naŋ ɛ riabɔl. Cualkɛ Nuääri riabɔl ɛ kɛn. Nuääri tëë kua wec lɛ nööŋ ɛ kɛn. Lar Uganda kɛnɛ lar Museveni kɛnɛ gatdɛ, a wä duŋ mi thil kɛn ja̱a̱ŋ in tämɛ, dee kɛ wä la ni Congo, dee kɛ wä la ni Uganda, dee kɛ wä la ni Kenya. Duŋ mi thil kɛn gari da̱rɛ ni Museveni kɛnɛ gua̱n, kɛnɛ gatdɛ. Tämɛ bɛ lɛri te wuni ti yiël yiël ti wuni Nuääri ba wee tɛk kɛ border mi wa gaŋ mi mɔ duŋ Uganda. Kɔn tin pay gaat kɔn waŋ kä Nasir, kɛ tin ca juɔc dɔɔr kä Pangak. But riey, puɔ̱nydiɛn i̱ ciɛŋ, ɛŋa ni lɛl nɔmɔ ɛ Uganda. Kä Panyijiar ɛ Uganda. Kä Mayom ɛ Uganda. Tämɛ mɛ bi ko̱r rom kä, ko, ɛ tämɛ ci duɔth ni̱n dhieec. Mɛ bi ko̱r rom rɛy lɔɔkä mɛ, after ni̱n dhieec. Ɛŋa bi rɛy lɔɔkä bi bo̱o̱ ɛ Uganda. Ko̱ mɛ lar yɛn ɔ, yɛn ɛ kɔn bia la wiaa na naŋ out of context. Mi ca lar ɛ cikɛ luk lar ci nɛ liŋ ɛ gɛ luk wa bi ko̱r bɛ rom rɛy lɔɔkä ni̱n da̱ŋ dhieec. Mi kiri liŋ ɛ gua̱a̱ni wän mi lotdɛ. Gat i̱ yɔl i̱ Bol Makuëë. Ca jiöör yɛ ga̱a̱c ko̱k. Cɔl Lɔw diaal ti la gaat nyural. Within 5 days ba rɔ report gua̱a̱th ti thi̱n dhɔr cɔal i̱ Padiŋ. Ram ɛ bi ɛ lo̱o̱ wee bi rɔɔdɛ report kä Padiŋ ɔ. Wi̱cdɛ dɔw. Kuäär di kuäär ca jiöör Bol Mel. Nyirol ɛ wee ga̱a̱c tut. Ciɛ jɛ dhɔr dee päl ɛ ken da̱k kä Junub. Kuäär ni mɛ tɛrak kɛ Nuääri. But Bi Riek Gai bi naŋ ɛ ci kumɛ jɛ lar kumɛ ŋa kä lar ɛ Jaaŋ. Ɛ tämɛ tok ɛ walɛ ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ci duɔ̱ɔ̱r ni ŋuan bɛ dhöp. Riek Gai Kok cɛ gat Yual Bol Makuëë jiö kɛ jiöni ji̱ Nyirɔl. Ba rɔ report dhɔr mi cuɛl i̱ Padiŋ. Kä Padiŋ. La̱tdɛ cäŋ ɛ dhieec kä pay. Walɛ ti cäŋ ti kɔn kɛ cäŋ kɛl. Ɛ jɛn kɔn tɛ̈ɛ̈ŋ lat ɛ ɣöö rɛy lɔkä bɛ te ko̱r within 5 day. Ko̱r ram wee wä lo̱k ɛn ba rɛy lɔkä yɛn mac di̱t ɛ kɛn. Nɛmɛ jɛ ruac ila nɛɛni ɛ wee wuni Nuäär ɛ kɛl. Ja̱ŋ lät ni cɛp walɛ bɛ pan yɛ but kä Nathɛr. Run bɛ but kä Pangak. Muɔlɛ bɛ but kä Mayom. Kɛ next day bɛ but kä Panyijiar. The next day bɛ but kä Laŋken. Jɛn ɛ kun ɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi ca liŋ ɛ Nuääri ti ŋuan ɛn ɛ ruac ila nɛyɛ. Ti kulɛ tuɔɔk ɛn tämɛ cikɛ dee tuɔɔk. Especially ni ɛ ko̱r Pangak cɛ dee yɛ tuɔɔk completely. Duŋ mi canɛ wi̱dan diaal ni canɛ luɔc kä Nathɛr. Ni Pangak ca dee wä dee. Cu ji̱ ŋäc ɣän diaal bä kac thi̱n. Hey, ai. Galuk tënɛ, ŋa̱k tënɛ, ŋa̱k tënɛ, ciɛ ɣän, ɣän ta̱a̱ Gam Army, ɛ jɛn kuäär White Army, bä jɛ kä yor kuth dhiec, bɛ liŋ ni ruacdä. Okay. Cɛ jiäk ɣöö ba ruacdu ba liŋ ɛ dämuɔɔr. Cɛ jiäk ɣöö ba wee jɛn ji̱n ram la jiäk yio̱w ti ki̱th every day. But bi rɔɔdu kulɛ thiec ɣöö, what are strategy behind it? Kɛ yio̱w ti ki̱th jiäk tɔ, kɛ ɣöö gat liɛŋ dämɛ. Tämɛ, 2013 kɛnɛ walɛ. Kɛ rundi. Mi lät kɔn the same thing over and over and over again. Kä thilɛ change kɛ ɣöö tämɛ wäni yɛn kɛ mi jiäkni jɛn. Wäni yɛn kɛ mi jiäkni jɛn. That mean ɣöö strategy nan te kɔn thi̱n, there is something wrong about it. Kɛ ɣöö mi te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ ni kɛ 2013, kä every year la kuɛ get worse kɛ kɔn. Every year get worse. Every year get worse. That mean strategy nan te kɔn thi̱n is completely wrong. Kuɛ la ŋu ca gɛr ɔ? Ey, ca dee mɛ gɛr kɛ ɣöö ciɛ ɣän biɛ lar ɔ. Ey, Galuk mi cɛ lar ba nɔmɔ lɛl ni. No, no, who is Galuk? Okay. But what about you? Who is you? Come on, let it the same thing over and over and over. Imagine. Mi ti kɛ gat. Kä gat ku ti kɔn. Cɛ wä kä college la thun a thi̱n kɛ 2 years kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ci third year cɛ ben. Ci fourth year cɛ ben. Na wi̱i̱ kä year in ba kɛliɛn. Would you be proud kɛ jɛn gat mi cärkɛ nɔmɔ? Di te du kam nhial. I am so proud. Kɛ ɣöö gat dee mɛ dee wä, mɛ dee thuɔ̱k ni kɛ 5 years ago, ŋuɔ̱t ni duel gɔrä. Can you do that? No. Then kuɛ la ŋu mɛ kula so proud kɛ ciaŋ ɣöör mɛ jiääk ti na thi̱n every year. Ji̱n ni wa ca gɛ a te ni kɛ ɛn ta̱a̱m. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ la go̱o̱ri ɣöö bikɛ compare. Bi current life kɛnɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi compare. Ji̱ raan as a human being. Pämi lar yɛ yɛn weri walɛ, cɛ gɔaa ɣöö Museveni a nyuuth ja̱a̱ŋ ɣöö a wei gulɛ te ji̱ kɛ di a no̱o̱ŋni. Cɛ ku thuŋ jɔɔcni kä warɛgaknikiɛn kɔn gɔ̱r kɛ lur ruac kɔŋ ɣöö ja̱ŋ in tämɛ jɛ nɔn. Kɛ ɣöö yio̱w diaal ti la yio̱w kɛ kɛɛliw kɛ ɣöö tämɛ yɛn ɛ tëë mi la lar kɛ di ɛ i̱ ŋa̱ ca compromise. Ɛ yɛ lar ni mɛ ja̱ŋ ca compromise tämɛ Uganda. Kɛ ɣöö cäŋ ci Uganda ma yio̱w ni di thil mi ba lɛl kɛn kɛ ɣöö yio̱w ja̱a̱ni diaal ka kä Uganda mi nhiam. Gaat ja̱a̱ni diaal ka kä Uganda. Ja̱ŋ diaal la general mi tekɛ kä Juba ram mi gaŋ kɛ ŋa ɛ Museveni. Ba ŋu lɛl kɛn nothing. Tämɛ Uganda kua̱r yu, I mean, riey Uganda la bɛ nyuur ɛ Juba. No̱ŋ ɛ dee ni back and forth ca thiec ɛ dee ni ŋukä. That's why now te kɔn kɛ dee ni ti 12,000. 12,000 soldier in tämɛ ka kä South Sudan ti la nyin Uganda. Kä thil permission ni thiec kä Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel. No. They come and go. Come and go. Kä ŋot ɛ kua pay South Sudan. Kɛ wec in tämɛ rul ɛ kɛn. Ku la wee ji̱n ka Nuäär yiël yiël ɛ tɔ. Cakɔ yɛ bi luäŋ bä kɛ wee ji̱n ta̱a̱dan. Ba yɛ wee yuuth in tämɛ te ko̱r bi ben kä border. Ba yɛ wee ni ba yɛ wee na baŋ. Ciɛ muɔrkun tin li̱w kä kɛmni. Nɛmɛ dee raa tëë. My last one ɣöö yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn. Ɛ wi̱cdun a te cuŋä. Rɛy lɔɔkä nɔmɔ. Especially ciek kɛ kɔn ti kä Nyirɔl. Yɛn gaat Nuäär ɛ kɛl. Amäni yɛn Nuääri kɔn diaal dɔ̱ŋ te wi̱cdun cuŋä. A wi̱cdun a te cuŋä. Cɛ nyan a puc a ɣöö Nuääri bakɛ jiök wuni banɛ focus kä ma dee wä tuɔɔk run. Kɛ ɣöö cɛ nyan canɛ rɔ bi lɛ bɛl. Kɛ ɣöö cɛ lɛ la ɣöö ciɛ kɔn a dɛn tuaŋ, we try our best. Kɛ jɛn ko̱r mɛ pay tuɔɔk. Duŋ mi ca kɛ nyiri ti kɔ̱kiɛn mäni mi cɛ nyam cɔal i̱ Nyalel. Kɛ ɣöö thaban, mi la da̱a̱ nhɔk, mi la da̱a̱ nööŋä ruaacni Ŋundɛŋ amäth. Ɛ ɣöö cɛ lar gaat nar mi wiak kä dhöc bä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Ŋundɛŋ cɛ ɛn ta̱a̱dan ɛmɛ cɛ nɛn. Ram mi wä kɛ dhöc ɛlɔ̱ŋ bɛ gɔɔy ti kɔn in dɔ̱ŋ dee wä tuɔɔk run derɛ käda. Ri̱wdun dɔ̱ŋ kui̱ yɛn min ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kä Nyalel. Ni kɛ ɣöö duŋ Nuäärä cɛ naŋ kɛ lɔcdɛ. Cɛ dee naŋ ni tiecdɛ pa̱ny. Cɛ dee naŋ ni ciëmani diaal. Kɔn tin wä kɔn la̱t ni ti kɔ̱kiɛn. Dumi la päl kɛ na nɛy ti kɔn ca duɔ̱ɔ̱r nɛn. Ca nɛn a ba päl kɛ. Nɛmɛ dumi cia päl nɛy ni yɛn Nuääri. Ɛ walɛ mɛ dee tuɔɔk rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ cɛ dee tuɔɔk. Kɔn nɛy tëë ca nɛn ɛ ɣöö duŋ ja̱a̱n ɛmɛ bekɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö lɛ ŋu. Duŋ mi cia päl nɛy mëëdan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r nɛy ni jɛ. Duŋ mi cia päl nɛy mëëdan ɛn tämɛ ci na dee lɛ bi rɔy ɛ ɣöö tɛkɛ laŋken ba dee. No. Ciɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ walɛ cäŋ bi ko̱r ɛ dee cop kä laŋken ɛ bɛ cop kä laŋken run ciën tämɛ. Mɔ ca kɔn ti Nyirɔl ca headquarter ca i̱ ca ɣööthä. Ɛ Bol Makuei. Mɔ bi na nööŋ ko̱rä ti gar lɔkä ti kɛ yɛ thi̱n. Kɛn gar lɔkä ti kɔn kulɛ wee. Tin kulɛ wee nɛnɛ gal i̱ te kɛɛl kɛ Nuääri kä America. Kɛn nɛy ti kɔn in mäni mɔ bɛ tem bi tuɔɔk run ɔ ko̱mi ka̱r yɛ ga̱a̱c ko̱ ka̱n ɛ support ɛ kɛn. Ɛ ka̱n kɛ bo̱o̱th ɛ wur yal ko̱r ba yɛ te kä United States. Kar kua cien ti lɛ mer guiy bɛ yɛn Nuääri. Kɔn te kɔn kɛ cien ɛlɔ̱ŋ. Te mi ko̱r ba yɛ mi cɔɔr rɔɔdɛ kuäär US. Däman jakä Laŋken ɛn tämɛ. Ɛ general rɛy lɔɔkä, jɛn käp rɛy lɔɔkä. Cäŋ ɛ dan ɛ cɛ decide ɛ ɣöö bɛ wa mi kua Riek Gai Kok kua support kui̱ mɛ. Wa mi jakä däman yio̱w kui̱ mɛ kɛnɛ gaat kɔn tek jɛ kɛɛl. Wa mi kuat kɛ wi̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dädiɛn. Kɛ ɣöö cuŋä jiök i̱ galu kac jɛ ɣä. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ti diaal ti. Cu rɔɔdu moc kac. Ji̱ ram bi wee moc rɔɔdu kac yɔ. Kɛnɛ kulɛ jiɛn kä nyinkun ni. Kɛ ɣöö galuk la nɛn mi bi na wä näärun. Mi bi na wä näärun la nɛn jɛ. Cieŋɛ danɛ ni gar kɔn rɔ̱diɛn. Rɛy lɔɔkä ti nɛy thi̱n kɔn akɛ la lat ni ciaŋ ni mɔ. Gar kuɛl a wä duɔ̱ɔ̱r mi cia kɔn ɛn a wä cɛ kɔn tuɔɔk. Cɛ kɔn tuɔɔk mëëdan. Ɛŋu deri yɛ go̱r wä bi mi cirkɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk ci dhɔt destroy. Ɛŋu go̱r yɛ wä dee rɔɔd nyɔɔk tuɔɔk. Tɛkɛ dämaar mi tɔt mi cä nɛn gua̱a̱mɛ. Mi ci riet ɛ wee cɛ wee Riek Gai Kok is nothing rɛy lɔkä. Ji̱n ɛ Ruac mi gɔaa ruac la di. But Riek Gai Kok ciɛ nothing. Ko̱ Riek Gai Kok cɛ jäl kärɔa tämɛ mi ruac ɛmɛ. Te tharɛ kɛ Salva Kiir, te tharɛ kɛ Bol Mel, te tharɛ kɛ Ja̱a̱ŋ diaal, te tharɛ kɛ Tɛɛt diaal. Mi puɔ̱ny Riek Gai Kok, yes. But te kɔrɛ kɛ ti diaal ɛ ti. Te kɔrɛ kɛ in tuɛ ja̱a̱ni, te kɔrɛ kɛ Ja̱a̱ŋni te mäc, te kɔrɛ ni kɛ Uganda. Ma bi kuɔ̱m ma ji̱n thilɛ luɔtdä. Run mi wä ko̱r tuɔɔk kä Laŋken. Ŋi̱i̱c ram bi buɔ̱m bi yuɔr piny, jɛn Uganda nɔmɔ pay South Sudan yuan ma yɛ. Cu lar yi nothing. Nɛmɛ politic. Ɛn nothing ala puɔ̱nydɛ ala gar Gai Kok Diaŋ kä ala gar Kok Diaŋ kä ruaadɛ. But kɛ politic duŋ Jinub ɛmɛ. Ciɛ nothing. Kä jɛn ɛ kualɛ la̱r gaari kɔn. Kä yɛn ɛ yɛn ni ca Riek Gai ca nööŋ kä Laŋ kä Bor. Ɛ i̱ banɛ biɛt ikɛ ɣöö ɛn tämɛ ca dho̱l lɔɔkä. Gaari. Ka dho̱l lɔɔkä mi thar i̱ ja̱ŋ. Party dɛ SPLM. A kɔn te kɔn gak kɛ SPLM. Ram mi nööŋ jɛ Salva Kiir. A kɔn te kɔn gak kɛ Salva Kiir. Tämɛ ci Bol Mel ben. Ram te kɔn gak kɛ Salva Kiir. I̱ yɛn ram mi gat lɔɔkä mi nööŋ ɛ Bol Mel. Mi bo̱o̱n gat kɛ buɔ̱m kɛ chemical kä Nasir. I̱ gɔaa ɛ. I̱, okay. Wec gua̱a̱r jɛ nɔn ca ba̱ny yɛ. Tämɛ tɛɛdi. Kɛ ni kɛn kɔn a galuni tëë kɔn. Tëë ciɛ lar wen ɛmɛ bɛ kɔn nööŋ riɛk run. Bi ŋuäni kɔn ɛn tämɛ bi nɛy tekɛ solution. We are trying ni ɛmɛ cä liŋ ɛn tämɛ, we are trying our best. A ɣöö Laŋken a ca däk. Cia dee already. A tämɛ kun naan a tekä rescue mission. Kuɛ duŋ thilɛ wee cia Riek Gai Kok accept. Ci mɛt bi tuɔɔk kä Laŋken kiɛ rɛy lɔkä walɛ yɛ dee tuɔɔk. Ba cu Lɔw diaal kä United States cuɔ rɔ mat. La diee lɔkä la yɔl rɔ talpon ɛ to̱o̱m bɛ luk. Hä? Ɛŋu ci nɛmɛ cu lar? Ɛŋu ŋi̱i̱c yinɛ? Okay. Yɛn di̱t ɛ kuɛ̈ŋ la yɔ̱a̱t ɛ talpon yɛn ku la ni̱n tämɛ. Ɛŋu ciaŋ yɔ̱a̱t talpon ɛ tämɛ? O Galuk wee ruac. Bi na rɛw tɛ̱̈ɛ̱̈. Ci Galuk wee bɛ kɛ gari mëëdan i̱ cɛ tuɔɔk. Mi bi raan wut ɛ ker nɛ bɛ wut ɛ nyɔl loc piny bɛ wut ɛ cuɔt piny. Run ca ŋa̱c wee okay ci Galuk ni ca rɔ̱diɛn ku nyɔk kac thi̱n ci duɔ̱ɔ̱r dee nyɔk gɔaa täm bi na wut in jiɛt in nhial. Hä? Galuk ciɛ dee lɛl nɛ ŋak ciɛ dee lɛl nɛ. A jɛn tëëdan nɔmɔ gari. Kɔn nɛy tin diëël kɛ situation rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ a jɛn tëëdan nɔmɔ. Gua̱a̱th nan ca riɛk nɛn ɛ wee ja ben. Mi ci nɛy ti kɔn la tin diɛɛr kɛ kui̱ wec mi ci kac thi̱n a ca dee luäŋ. Ɛ yɔk kɛ nɛy ti kɔn ca wi̱diɛn cuɔt piny in temɛ. Bi wä käc nhial ko la jäl kɛ la group. Ba rɔ yuɔt talpon kɛ piny kɛ piny. Hey, hey, ciël iŋun. Hä? Galuk ja lɛl ni mɛnɛ, ŋak ja lɛl ni mɛnɛ. Ba rɔ jɛ bikɛ ŋuan. Na bikɛ yu ben la one group. Boom. Jäl kɛ yio̱w. Ba yio̱w cu use kɛn la liŋ ɣöö cä $1,000 yuɔr piny. Hä? Ciɛ nɛmɛ cä yuɔr piny. Hä? Wa ciɛ Galuk ɛnɛn ɛnɔ. Ciɛ ram mi ci tekä community. Ciɛ Dɛn Tuaŋ ɛnɔ. Ciɛ ram mi ci tekä community. Cäŋ ni community ka wär yɛn la yuɔr piny thi̱n. But cɛ riɛk di̱t ɛmɛ cɛ thɔl. Gua̱a̱th ɛ ti tɔ̱ɔ̱c yɛ. Gua̱a̱th ɛ ci rɔ ro̱o̱ tɛ̈ɛ̈ thi̱n. Hey, ciɛ ŋa̱k ɛnɔnɔ, ciɛ mëë liɛŋ ɛ gat yɔ, mëë kun ɛ lɔ ruac gua̱a̱r ruac nɛy thi̱n kä gua̱a̱r lɔkä. Hä? Cu rɔ dhɛɛr. I̱ jɛn ɣän kuäär kä Canada. Galuk, cäŋɛ ni ciötdɛ, cäŋɛ ni ciötdɛ, thilɛ kä ŋa̱t däŋ, thilɛ kä li̱th lɔkä. Gua̱a̱r la nɛy yio̱w a yur piny thi̱n. A kɛn $20 i̱ ŋɔ̱ŋä. Kɛn $20. Ɛn i̱ a ŋa̱c Nuɔ̱ɔ̱ri diaal a wanɛ mɛ cäŋ ɛ mɛ ci duŋ ko̱r Nathɛr mɛ ɛ tuɔɔk. Talpon i̱ wä ko̱n nɛɛŋ ni ɛ bɛŋ wä kä gään mäni bɛŋ dee kɛ wä yio̱w wä ni kɛn ni nɛ nɛ. Yio̱w ti 1,000 lak a wä ɛn tämɛ kɛ talpon i̱. Kɛn $20 dee ran ŋɔŋä. Ma cɛ kulɛ da̱ŋ wei tämɛ jɛn kula gɔɔydɛ kɛ $20 i̱. Tämɛ ka nyuurɛ kɛn diaal ca duɔ̱ɔ̱r ku nɛn ɛ wee ci duɔ̱ɔ̱r ku jiääk ca ri wä kuat tämɛ. Ci ram ɛ wä wi̱cdɛ wä cuɔt gua̱a̱ la ŋu bɛ duundɛ mi te thi̱n ɣɔnɔ cɛ ri wi̱cdɛ wä cuɔt duëël. Cɛ wi̱cdɛ wä cuɔt duëël gua̱a̱ mi wi̱cdɛ wä cuɔt duëël thi̱n. Run mi ca ku ŋa̱c wee ci na galuni ku rual ŋuaŋ. Ba ma ŋuaŋ ya ci tɛn wee ba cɔl yuaŋ tämɛ bi ben in diaal. Galuk ɛ yuaŋ ŋa̱ ɛ yuaŋ. Mani wur mi te dhɔr ba cɔl ji̱n yuaŋ. Kɛ wee iŋur a ji̱ kui̱ wee. Kamɛ ɣän nu dhɔr nuɔri mɛ i̱ pay ben ɛ wälɛ ka̱n mɛ nen kɛ. A ɣöö ji̱n mi laari thuɔ̱k mi bi na ɣän ɣän run. Ba wa ci ŋa̱c rɛn. Tɛn ba yɛ moc ciö diaal ŋa̱c yɛ tɛn yɛ tɛn. I̱ ŋu laari thuɔ̱k. Gɔ̱a̱n ɣöö wanɛ wi̱dan dol ba banɛ rɔ wä lɛl ɣä kac. Jɛn bi na yɛ wä te thi̱n 24 hour. Rɔy mi ca moc pek bä. Pään wec guäär, jiöni yɛ rɛw ti̱ti̱, duŋ Uganda. Duŋ mi ji̱ Nuäär mi thuɔ̱ɔ̱m mi tekä cäŋ mi ti̱i̱ kä South Sudan ɛ gaa ko̱r Uganda yan ɛ dee tɛɛr. Thilɛ wut Nuäär mi dee wä thi̱n. Uganda mi naŋɛ South Sudan ɛ naŋɛ. Ɛ naŋɛ. What's the difference? What's the difference? Ji̱n gat Nuäärä mɔ dir kuɔ thi̱n ɔ tɛkɛ South Sudan mi wi̱i̱ defend. Ciɛ muɔɔr a juɔc dɔɔr kɛn diaal. A gu gɔaa wala bi wee gɔaa ni naŋdɛ ja̱ŋ wala gɔaa ni naŋdɛ. What's the difference between wee ca naŋ ja̱ŋ kɛnɛ wee ca naŋ ji̱ Uganda? Ŋu la dee diɛn kɛn diaal nakä ni ji̱. The same. Min ɛŋa kui̱ ŋa bi kulɛ wä tɛɛrɛ ni kui̱ ŋa. Mi ji̱n gat Nuäärä mi tekä Uganda dee ŋuɔ̱n wee ko̱r mɛ ciɛ dee tɛɛr. I mean, mi ji̱n gat Nuäärä mi tekä so-called South Sudan Army, which is Dinka Defense Force. Okay, ci ja̱ŋ yi ku thuŋ defend. Tɛm ba ilɛn bi nyɔ use kɛn because defend kɛ Uganda. Ciɛ buar. Ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ ni wee yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn. A wi̱cdun a te jɛn rɛy lɔɔkä tämɛ liɛmnɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan iti. Ni̱n da̱ŋ ŋuan iti. Kɛn ji̱ nyir ala walɛ ka dol a walɛ. Ɛni mi dɔ̱ŋ tɛkɛ, ɛni mi dɔ̱ŋ tɛkɛ mi ci tuɔɔk kɛ kan go̱r wä bä yuat ɛn wani. But min ŋa̱c yɛ ɛ wä walɛ bikɛ duɔl kä Laŋken. Ba guiy ɣöö ŋu ba lɛl ɔ. Kɛ mɛ ca nöŋ Riek Gai Kokɛ. Riek Gai Kokɛ kua support ɛ Lɔw Nuer community. Raar ɛ jɛn ci dhɔr nöŋ ɛ walɛ kɛ ɣöö rɔɔdiɛn ca bi moc kac. Ci ji̱n Nuäärä mɛ liɛŋ yɛ nɛmɛ yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn. Mi ji̱n gat Nuäärä mi tekä Canada. Mi ji̱n gat Nuäärä mi tekä kä United States. Mi ji̱n gat Nuäärä mi tekä Australia wäni kä Europe. Mi wa ji̱ wä ka̱c ka̱c. I̱ Riek Gai Kok i̱ ka̱n ɛ support ɛ leadership duŋ Lɔɔkä min te raar. Ɛ kac. Mi ken raan mɛ kac kac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, take it from me. Mi ken raan ji̱ mɛ kac kac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, ɛ ɣöö ɛ ben kac kac cäŋ däär tɛny ni mi la lar ŋɛ Nuäär gat. Gat ŋa̱c ci dee puɔ̱i ɣöö di rɔ lar kac mi cärkɛ ni mɛ tɛny ni kɛ cäŋ däär. Ma bi Riek bi rɛy Lɔɔkä walɛ. Mi wa ji̱ wä yuat telephone ɛ kuäär Lɔɔkä. Ɛ gar kɔn i̱ dhɔr a yɛ te Riek. Jiön yɛ kä ji̱n ŋäcni ɛ wee nɛmɛ wee Riek mɛ ɛn ni no̱o̱ŋ yɛn. Kɛ ɣöö duŋ mi thil wee cia Riek Gai Kok cia support mëëdan. Ku la wee gaat Lɔɔkä ti kɔn bi li̱w rɛy Lɔɔkä cä rɛy gaat tëë li̱w kä Nathir. Ba kɛ luäk. But cakɛ bi lo̱k ɛ ciötdu. Kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy jak Riek Gai Kok wee bɛ cop rɛy Lɔɔkä ɛ ŋɔaŋ bi na bi li̱w walɛ. Ɛ duŋdun yɛn nɛy ti te raar. Kɛ ɣöö duŋ mi thil wee cia Riek Gai Kok cia support mëëdan. Ci mɛ tuɔɔk walɛ cɛ dee tuɔɔk. Pär wen ëëdan mi kɔŋ cuɔɔr alɛ mi thilɛ nɛy ti ca rɔ bi la̱th thi̱n kɛ piny kɛ piny. Dɔ̱ŋ cɛ dee cop kä Nathir. The same thing ca Pangak dee dee. Ɛ ɣän kɔn Nuääri la̱t nɔrɔ thuɔ̱ɔ̱ mi tɛkɛ nɛy ti ci get involved kä wee bi dhɔn Nuäärä bɛ jiääŋ cieŋ ɛmɔ la la̱r in ɛ yɛ kɛ. Ɛ jɛn banɛ bi raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ɛ jɛn banɛ bi raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ko Lɔw mëëdan duŋ ni raar ɛ wanɛ duŋ mi ca rɔ unite. Ɛ ca nɛn ɛ wee ko cä lar ɛ wee dee kɛ wee dee Salva Kiir wä jiök ɛŋu ci Riek Gai appoint? No. Raan i̱ cik bi wä naŋ jiäk ɛn ɛmɔ. Lɔw Nuäär community raar. Thilɛ lua̱ŋ kɛ wee derɛ Salva Kiir wä jiök cu Riek Gai cu appoint. No. Ku kɔn diaal ŋa̱c nɔmɔ ciɛ jɛn latdä nɔmɔ. Latdä ni wä a ca support. A lar kɛ wi̱i̱ Riek Gai Kok ca i̱ kuany ɛ Salva Kiir ɛ ji̱n gua̱n tɛɛrä. But ka̱n i̱ lar nɔmɔ kɛn ca lar kɔn Riek Gai Kok ca i̱ kuany ɛ cɛ gɔaa. Ɛ ji̱n gat lɔɔkä. Ɛ cäŋ ya i̱ nööŋ ɛ Salva Kiir. We support you. Ca lar ɛ kɛn kɛ thokdiɛn. Ciɛ ji̱n mi wa ji̱ wä yɔt telephone. Ɛ group ɛ te wur ɛ cɔal ko̱r ba yɛ thi̱n kä US. Mi wi̱i̱ liŋ ni kacdiɛn, I don't care. I don't give a damn. Ruacdu kamä duniɛn ɛ kɛ. But thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t gua̱n ɣöö banɛ la̱t rɔ̱dan. Kuɔ̱m kɔn wen mi wee kɛn canɛ rɔ lep thuɔ̱k. Lia̱a̱ tɛ kɔn ɛ cɛ bi thuk. Riek Gai Kok yɛ dee cop rɛy lɔkä walɛ. Duŋ mi thil ɣöö support ɛ di̱t ɛ ca lɛl kɔn ji̱ raar. A ca cɛ lar kɔn ko thilɛ thi̱n ɛn Galuk. Mëë cɛ ŋa̱c ɣöö Riek Gai Kok mi kua support cɛ exit kä group ni kiɛn diaal. Group ni kɔ diaal kɔn gar lɔkä diaal ti kɔn ŋa̱c ɣöö kua Riek Gai Kok kua support thi̱n. La group ni WhatsApp ni ti kɔn cɛ exit, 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 exit. Mi cɛ guiy ɣöö group mi ŋa̱c ɣöö te ni ɛn niw niw wanɔ. Bä te thi̱n wanɔ lakin yäŋ ni gɔ̱r yɛ gɔ̱r. No. Kɛ ŋa̱c yɛn ɛmɛ bɛ na jiɛ run. Why would I waste my time arguing? Kɛ nɛy ti ŋa̱c yɛ ɣöö mi lät kɛn ci kɛn ŋäc kɛ ɣöö ca guic ni run. Why would I argue? Ci di̱t lɔkä tëë la yuɛr kɛ ɣä telephone. Ɛ Galuk, ɛŋu mi ŋäci? Okay. Ji̱n ram ëë la yuɛr telephone mëë ŋa̱c yɛ jɛn ɛmɛ i̱ ben tämɛ. That's why ci ŋäc yuɔr telephone tämɛ kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c ci thuɔ̱k cɛ ben. Kɛ ɣöö ni cä ruac baŋdin. Kɛn ëë ria̱a̱ŋ yɔt ɣä telephone ni kɛnɛ dɛ mi ji̱n diet mi dee kɛnɛ ŋi̱i̱c rɔɔdu ji̱ ram ëë ci ŋi̱i̱c yɔt telephone. Kɛ kui̱ Riek Gai Kok kä mi ti kä US ŋi̱i̱c rɔɔdu ji̱ ram ëë ci ŋi̱i̱c yɔt telephone. Kɛ ɣöö ni ɛn ɛ latdin ci bi lɔ ruac ëë Galuk ɣöö la ruac ɣä social media. No, ŋa̱c jɛ kɛ ɣöö canɛ lat. Cä bi cien ji̱ gar Africa kä. Kɛ ɣöö gar Africa kuɛ la wiaa yɔt ɛ telephone. I̱ tɔ lat kɛ na Galuk ni tɔ kɔrɛ li̱ŋ ni kɛ. Okay. Na yɛ ku ben ni ti la lat kɛ Galuk ɛn i̱ ben la thuɔɔn ɛ. Ɛn i̱ ben. Kɛ ɣöö future ciɛ mi la nɛn ŋɛ nɛy diaal. Kɔn ci Kuoth kɔn cɛ kɔn ca gööli. That's why rat diɛn la luäŋ ɛ gɔ̱a̱r ɣöö bɛ la doctor. Ɣöö wäl mëë dee ka̱m raar ni dee raan tui̱t ni bɛ ŋa̱c mäni räl mäni ŋu. Ɣän Galuk ta̱a̱ raar thi̱n. Ciɛ ram mi dee met gɔ̱a̱r kä medicine. Ta̱a̱ raar thi̱n. Cɛ rɛ bi wä naŋ thi̱n ɣän ŋa̱c ɣöö raal ɛmɛ mi ca tum kɛ wäl ɛmɛ nɛ dee. No. Ko, I don't know. But cu yɛn nɛy ti la wee. Cien tämɛ liɛŋ ɛ tha̱a̱ŋkiɛn cie cieŋ ɛ kulɛ jiɛn kɛ ca la̱r yɛ cieŋ i̱. Cuɔl kuɛ tekä US kɛ ɣöö kɔn kun ɛ duŋ lɔɔk lɛ la. Ɣän ɣän ram mi ci gɔ̱a̱r gua̱a̱r nɛn la yɔ̱ŋ. Bi kä America wee bi gɔ̱a̱r kɛ ɣän nɛ. Ina la ka yɔ̱ŋ di. Ɛ jɛn dee pen i̱ nyin wee. Cua jiɛ jiɛn group. Kɛ ɣöö pen kɛ ɣöö bi nɛy ruac kɛ duŋ wec mɛ kulɛ tuɔɔk walɛ ɣöö dee lat i̱ kɛ ɣöö tɛkɛ cuɔl kuɛ mi tekä Arizona. Mi bi na bi lat ɣöö mi la yɔ̱ŋ na kä America leŋu. Ɛŋu yɔ̱ŋ na America? Okay, cɛ ku ŋa̱c, cɛ ku gɔaa. Cɛ duel gɔ̱r yua̱ŋ ni yɛ ku gɔ̱r. That's okay, that's fine. But cɛ nyin wec cɛ kɛ dee pen wee ba lat. Te gua̱ yua̱ŋ ni thi̱n, te gua̱ wec thi̱n kɛ laat kɛ. Nɛy ti kɔn lat kɛ ni nyin wec. Kä pun bi na wee cuɔl kuɛ. Ba wee jɛ ram mi nan ŋäc wee nɛ mi ci ŋa̱ yɔ̱ŋ. Bɛ wä ŋa̱c wee ba kam dɔɔni di. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan ci Kuoth cɛ kɔn nɔ. Bi wee jɛn ram ci duɔ̱k gɔ̱a̱r duel gɔ̱r yua̱ŋni. Ɛ jɛn ram bi la politician. Ɛ jɛn ram bi la doctor bi na tom. Ɛ jɛn ram ŋäc puɔ̱n tomatom ni. Ɛ jɛn ram ŋäc puɔ̱n. What the hell is this? Ci jɛn dhɔl, ci jɛn ku dhɔl wär lɛ destroy. Ɛn bia te mal. Thilɛ ŋu. Kuoth wec jathin. Mëë ca kɛ juɔc dɔɔr pikin gat kä Nasir. Tɛn i̱ kɛl kɛɛl ti ci kään Nuɔrɛ nation. Kɛ mi̱th tiɛŋni kɔn kɔn Nuɔri. Dɔ̱ŋ in gat bakɛ lɛn i̱ juɔc dɔɔr pikin kä Laŋkɛn. Kiɛ rɛy lɔkä. But bɛ lɛn tin ti kɛ ti bi kään. Kɔn ti cikɛ lät ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ cɛ decide wä dhɔn wärä bɛ destroy. But kɛ kɔn kui̱ lɛ accept. Wä yes. We have to go according to ruac ɛmɔ. Kɛ ɣöö wanɛ, especially ciɛ kɔn nɛy tëë kɔn nɛy ci Kuoth kɔn kulɛ nööŋ raar. Tämɛ canɛ rɔ bi jakä everything. I know everything. Ɛ jɛn ɛn bi yuat ɛ kuäär White Army, ɛ jɛn ŋäc, ɛ jɛn ram ŋäc nɛmɛnɛ, ɛ jɛn ram ba yio̱w jakä ciötdɛ, ɛ jɛn ram ba liɛŋɛ ni ruacdɛ. A yiëë ran kä kɔn duëëlɛ. Ca ɛ lät kɛ society nɔmɔ. Society la tɛn ni nɛy ti kɛl kɛɛl ti ci Kuoth kɛ ruɔ̱ny ɣöö. Yes, raan mi yɛ tekɛ juey. Wäl nan dee luäŋ, dee ra wäl mi cualä nɛ. Raan mi cɛ tekɛ nɛmɛ, min dee nɛmɛ luäŋ ɣöö nɛ. Kuoth cɛ kɔn ca gööl. Mi wee kɛn canɛ rɔ̱dan päl te rɔ ɣöö, okay. Ram John Peter, whoever, ram mi la luäni na kɛ ɣöö bɛ raan tom. Mi canɛ bi päl jɛ. Then riɛkdan ŋot ɛ bärɛ. Wec gua̱a̱th kuɛ te mal. Nuɔrɛ kɛl.